Thangvahna behseh. Amen. Thanao jouse lhanlona, thangvahna tao, chungtel a, tuna, pi thei dingin, mi pi tauvin. Amasan, kum 2025, tuni nikho, amasapen, tengle, Pathen houkhomna, kum mipiten, program kisemna ho, phat masapen, phat thei tah uvin, amasapen tin, Pa Pathen chu thangvahna sangpen peuvin ahi. Tengle, houbung mipite, tuni jingkah hung kikhom. Nabonun, kumthah, imu toh kilhonin kumthah lemna, chibai kahin bol e. Chibai. Tuni jingkah kumthah thupi seipi ding u chu ahile, Golang Thangkhohen, MTh ding ahin, kumthah thupi chu ahile, Gunchu tah in Pakai na chu tong jing un. Amasapen in Bible chang sim ding, Pi Second Ngahneihoi, aman asim ding chu ahile, Galatia bung 6 chang 7 apat chang 10 chan. Tin, aman asim jou jou le, thuphon phat, phat nong chomcha hung kihong in tin, chuban le, Vahchoi lasah Children Department hon ina kigoppi uvin lang. Amahon asah jou tengle, maicham thensona, tao Reverend Pu Lhunkam hiding ahi. Aman, chujou tengle, Vahchoi lasah PYF in tin, tengle thupi a nalut diu, kikhenna, houbung la number 193, tunin kumlui apei soh tai. Hichu nasah diu, mipi tao jou ding Pu Tongsan ding ahi. Iphon lhah bang uvin tun amasapen in Bible chang sim dingin Pi Second Ngahneihoi kahin kou e. Galatia bung 6 chang 7 apat chang 10 chan. Khat le khat pohgih kipoh uvin, chang 7. Nangho nabol thei uvin, Pathen chun nelbeh dan ahipoi. Ajeh ipi ham itile, mihem in ama natohtu chu a-at ding ahi. Chang 8. Ajeh chu tahsa lamdol a tupa chun tahsa phe a kona kimang thei a um ding. Lhagao lama tupa vang chun lhagao a kona tonsot kimang a um ding ahi. Chang 9. Thilpha ho lama chingthei louvin um hite. Lhahdah lou le achai ding ahi. Chang 10. Hiche jeh chun hung un, aphat achang a pang kum ni mang bou jeh in, mihem jouse chunga thilpha bol hite. Ahin, eima insung mi atahsan pa chunga na bol ding hite. Ati le. Amen. Tun phat ong, tun phat chomcha ana hong utin, masapen in houbung secretary pan phat nei kilah utin, chubana mipi lah a phondoh a hilou le, kihetsah nom um le, ana kidingpi utin. Tun phat ong kichai chai le, avel a kin um louva, Children Department a, pahchoi lasa dingin, ana kidingpi utin, kipa um utin. Hello. Houbung mite ho jouse jingkah pha. Jingkah pha, kum thah nikho masapen, Pakai kum sem 2025. Boina hahsatna dimset hen lang jongle eiho Pathen hou thei, Pathen kom bel thei dinga eikoi jeh uva, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni nikho masapen kum sunga dinga Pathen thangvahna, Pathen kom bel thei jeh a um hi kipa um lheh jengin, kum thah ahi toh kilhonin, ijat ivei a toh ho jouse chu kum thah chibai ga kibol tuh soh kei leu hen kipa um inte. Iche ilei, inung ima a, tu ho toh chibai iga kibol to hi, athupi dan chu iga sei le. 2024 jingkah a jong chu hitabang ina bol ahin, ahin akum lhung jou lou jong iga nam toh imu uvin ahi. Iga ngaito a, hitabang iga bol a, iga tou khompi toh, iga kipa khom chu manlu tah ahin, iga chu iga bol ahin tin, kipa um le jingin, Phat khat hin thum a, nute ho lah a, Pi Veikhophal, aman phat hin thum in, ama phat ga pe ding, tin song tin akin apan hin jong kit ding kati. Ka kipah lheh jenge, houbung mite ho, nabonchauvin salam kahin bol e. Pathen in tuni chan geiya dama eikoi a, houbung mite lah a kalhat thei nalai jeh in kakipah lheh, Pathen kathangvah in ahi. Chule Pakai, phat tin le nidan tin a eipuilut a, kum 94 chan geiya tahsa dama eikoi a, houbung mithengte lah a kadei banga kalhat thei a, tabang lungsetna eichan a Pakai Pathen ahi, kakipah lheh jeh in kathangvah e. Hijeh a chu kum thah jong kahin mu kit tai, kipana dan in maicham neo khat kasem ding tai. Bang in toh a ve na. Naboi. Kipah lheh jenge, ilah uva, nute ho khat, kum 94 damsel a ilah uva lhah thei jeh a, maicham hung sem thei kipapi na jal ka ve pi so ve. Inute ho, ipite ho, ivetna hile, khangthahte ho, eiho dinga kitilkhouna nasatah aum in ahi. Houin pung agin a hile, houin jot ding hi fail lou ahi, amaho hi. Sunday school ikai jiuvin, min akikou sungin dimset set in ikai uvin. Akikou lou sungin jong amaho hi thanom tah in akai jing uvin ahi. Pachat um lheh jeng uvin, khangthah ho, eiho jousen jong kitilkhouna inei uva. Tuin ka inu ipi uvin maicham in sem ho jong hi, jou teng le, tuin ka maicham kisem ho dan toh, ipansah utin, Reverend Punchao taona in kop tha in, temna hetsahna kanei jin ahi. Tuni suna Pathen houkhomna, Pathen vahchoi khomna ding u hi, amun hi Emmanuel School Maikho ahin, janhi in jong kasei tan, alamkai ding, Pu Tongminlun, Pu Paomang Relief Camp, amani makaina lenkhom bol ding ahin, amani seh seh in ngansi uva le lenkhom chu um thei lou ding ahin, hijeh chun eiho, khangthah ho, gollhang ho, sound system hen lang, chair ho le arrangement ho, ibol tup soh kei un tin na kanei jiuvin, kikhen teng le, lhacha ho a kona chadonna jong um intin, amun langa kidon ding intin, thanom tah a, kum thah ilem uva, Pathen anga kipana, ama vahchoi khomna kin iman cheh ding ahi ti chu kan temna avel a kanei kit u hintin. Tuni suna chadonna dinga taona mang ding chu Pu P Nemhat ahi je. Chule, tin ka thil le lo kitoh ho jouse hi, Kut hihen lang Christmas jong le mopohna nanei ho, committee member ho a kona chu ina kilah thei kit diu hin tin, hijeh chun thanom tah a ipan kit diu hin na kanei kit uvin ahi. Nilhah teng jong le Pathen houkhom kit diu hin tin, thanom tah a kum thah imu hi Pathen ithangvah uva Pathen kom ibel ding u chu thupi ahin, hijeh chun nilhah teng jong le Pathen houkhomna thanom tah a ipan diu hin tin na kanei kit uvin ahi. Chule tuni hi kum thah ahi toh kilhon in, jou phat le taokhomna iman ding u ahin, Mipi taona umna ding ahin, ima chomcha hin kigo down uvin tin, ijongle iga kop ding uvin. Pathen in eilungsetna ho thangvahna. Chule kum sunga athah a vang le hamasatna ima pui kit ding Pathen in atao utin. Ikhosunga dingin jong tao utin, ihoubunga dingin jong tao utin. Houin isa uvin, ihouin sa u jong Pathen lungsetna amachal a aphat cha jo a um thei dingin Pathen in atao ute. Igam in ama buijin, mi noise, mi muda, mi chotpha ahiuvin, hijongle Pathen in lungsetna ichan thei dingin Pathen in henga, tujingkah lunglut tah in tao kit ute. Janlhah a, jan khangkima thal ahung gin chun, kagel le, keima changlon lunggel chun, hibang gal le tol khoh laitah a, hiti a eihon, imun imun uva chu jeng jeng uva thil nau chu gel a le, nu boi ho kalesah ngap jengin, gal neite hiuvin gal mun a dinmun hahsa tah a mi dimsetna, ahiloule kum thah man thei na man mo nam te mi lunggim tah a ma eiho bang se sung chu, kagel le nu boi ho kalesah jengin ipi le, Pathen in kum thah eipeh u hi, kipahna thanom a ilem uva, ama toh ilhunkhom na dingin Pathen in atao jo uvite. Chule, houbung mi mun chom gam chom a um ho dingin tao utin. Pathen lhacha la tong ho missionary ho dingin jong tao utin. Eiho jong khat le khat kitao kop to soh kei utin. Jing nikho thai nikho hung lhung le, in a Christmas, New Year manga hung ho, akile le phat hung min tin, akile ho jong damsel a Pathen apui lhung thei dingin Pathen in ngah hite chun tao utin. Eiho Pathen lhacha la tong, houbung lamkai ho, chule society a lamkai ho jouse dingin jong Pathen in ngah tao ute ti hung tin ka, kum thah imu nau toh kilhon a, icho jouse chu tao kop diuva kan pon in tin, sun teng le Pathen ivahchoi khom in thanom tah in pang soh kei ti, in lang jon louvin hol mun jon soh kei ti chu vel a, mipi ho jouse temna kan nei kit hi kakipah e, pan lam chan chu tan. Hol phat chan chu hi somtin, tun Children Department ho vahchoi la sa dingin kahin kou e. Vahchoila, itah isah nom tu Children Department ho chunga kipa thu kahin seiyin. Tuhin, maicham kitoh ho thensona phat hiding ahin, hiche phat la dingin, Reverend Pu Chungtam kahin kou e. Bonchauvin, thah chibai. Tuni ka thah maicham kisei ho jouse hi, anche lunging hen lang, lungtang hen lang, kaisa hen lang, boisuh lousuh ho bonchan, Pakai le chai, keima, Pachan Hao Theng mina, kanei thei tai. Taona nei te. Vana um ka Pa Pathen, Lui, ka konin kum thah nei kum jalkai un. Ka ngailut tah toh mi a nang mat ne, konin te jong le. Ni kan sa te ho jouse, dam nei pe kum thah 2025, nei pui jalkai un. Ka kipah un, Hallelujah, tin na min theng ka thangvah e. Lui sunga ka bol khel u, an ma min te, ka toh man lou u, ka tamtah me. Sa jouse jong ka ngaidoh uva. Tuni ka maicham ka sem uva. Na koma nangma hou dinga ka hung nau ahin. Ka maicham sem u lou, ma, mai nge hai lou va. Phat nei musah nau a kona hi, sem phatna ka nei thei nau, ai ding sang se hi. Panpina nei pi ding, isan hi ka tao thei. Judon hon, judon ngahna nei uva, houin kai nom lou hon, houin kai nomna, maicham hei a. Khamna thei nei jouse jong ka hai uva. Tengle, Bible sim nom lou hon jong, Bible sim nomna nei thei ahi a. Tengle, Taonomna lungthim ka nei nau jong hi a, ka hinkho hi semthah mong mong ahi thei dingin, len nau, ka vahcham maicham kahin seuvin, chapang hon jong, lekha lunglut tah in thah sim na diuva, kit ahi a. Abonchauva hi athah thah a, kabol lou ho bolna dinga, kithim ahi na dingin, ka maicham ahi. Noah maicham asem a, nalunglhai a. Anoi leiset suhbong dinga nagot chu nahai a. Pakai Pathen lungsetna nanchan e. Tuni jong, keiho mi phalou, mi duhdah lou jong le, semkhat ahi a. Kagal uva tuna jong hoidohna ahi thei. Nangman mi jouse hi kakisem phat uva, kachonsetna kaphut uva, ngaidam kathum uva, talouna bol kit talou dinga chepna kanei uva. Tah tengle kanam pumpiu separate administration kati lou hi, kamu hi, ti nei a. Hindan ho, khel sot kai ti. Ni chang ti, kum thah nei tu a kai tu a, kitepna thah thah nei thei na hi. Amai sa mai ko Pakai Pathen, nei sanpeh un nang keiho jong, nei sempha un nang, nei san un nang, ka tao nang, nei sanpeh un nang, phatthei nei boh un tin nei hon tao thei. Amaicham sem u hi Pakai Pathen bohna tui ka, adeh a pi. Ei, kholin, so ko wa len tuya, nama um ya, pa ta, ama maicham sem bangin, jouse hi, amaicham. Leisan pi, ama maicham masana, tha, kipana. Lungmonna chamna damtheina ei dingin, maicham masanpi a, nangma hetpi hi dingin ka ngetna ahi. Kabonchauva, lunggel thah, kitepna thah thah te soh kei dingin, leiset tauvin. Amaicham jong leisanpi utin, bonchauva dingin Houlimau Pakai Jesu Christa min in ka houlim e. Amen. Tuhin, thupi ngai dingin kihou tautin, thupi a lut masang din, vahchoi lasa, BYF ho a kona ngai utin, amaho lasa jou jou le, jingkah speaker pan, part mun an kilo dingin, temna kahin nei e. BYF ho lasa dingin kahin nei e. Houbung mite ho jouse nabonun kumthah chibai kahin bol kit e. Chibai. Kumthah pha umtah eimusah uva, hatchungnung Pathen thangvahna ipeuvin, itounau jong sot thim tan, phatlam um lheh jeng in hijongle, achomcha Pathen toh kihoulim ding u ahi, hijeh chun, tuni jingkah thupi a nalut pai dingin kahin deisah in. Hijeh chun Bible in ichoi uva ahile, First Corinth bung 15, chang 58 na chu ahi. First Corinth bung 15, chang 58. First Corinth chapter 15, verse 58. Kin simdoh ing kate. Hijeh chun, sopi deitahte, dettah in, suhlong hoi hilou hin pangun. Gunchu tah in Pakai na tong jingun. Natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti nahel. Gunchu tah in Pakai na tong jingun ti hi Bible chang hin simdoh ho, Pathen in bonchauva phatthei boh hen lang. Pathen henga panpina chomcha hin kate. Loupina le ngailutna dimset vannoi ka Pau hing jing ka Pathen. Pakai, tuni jingkah hoi jingkah pha. A itih a kamu khom jong hilou Pakai nangin. Kum 2025, 2025 a dinga nikum masapen tah, jingkah hoi, jingkah phatah nangin neimusah tah jeh in namin loupi tah kahin thangvah u ahi. Tuni jingkah in jong Pakai, nathulhunga chomcha hung kihoulimna ding u jong, Pakai nangma seitua nahung pan a, kakam le kalei nahin manchah a, houbung mite a dinga, kum lhung keiya kaphatchomna ding u kaseidoh a Pakai, hitia chu nangin neingansena ho hi kaboldoh jou theina dingin phatthei neiboh dingin kahung tao ahi. Chonsetna le gotlouna tintang nei jongleng Pakai, nangin nahoubung le nathu nagelkhohna jal a, nangailutna jal a nahin manchah dingin, tuni jingkah kahin seidoh ding ho, kaphat diu nakhut a hin lhan in, hicheng a hi neihin ka Pakai Jesu Christa mina kahin tao ahi. Amen. Kipa umtah khat chu Christmas le New Year ahi, ikaikhomna ho ahilou vai, thupi hihen lang ijakai hi YouTube live stream kibol ahi. Itih a jong nakibol kha jong hilou ahi. Hijeh chun, Haipi ho dinga jong hung kishare jin, ina vet cheh ji diu ahin. Injo a chu live stream chu view ijat ham kah ve le. Two views. Kon thot tah gunchu tah mi ni na vet. Hijeh a chu two views mi ni vet e ni jong Christmas chibai kah bol ahi. Ala hilou ta. Kum thah chu thah chibai o. Kum thah chibai. Pilun Kipgen kiti ahin, YouTube min chu, YouTube channel min chu. 500 subscribers in jet lou lai. Hijeh a chu, boncha eibol soh kei uva hin, 1K, 2K chu, tuni mama lhing thei. Hijeh a chu, houbung mite ho chu, ka gel khom jet ding uva chu, min hahsa tahtah bol a. Tuni jingkah hin, hichu chu chu min koi utin, Bible chang a chun, hijeh chun sopi deitahte, dettah in, suhlong hoi hilou in pangun. Gunchu tah in, Pakai na chu tong jingun. Ajeh chu natoh gimnau chu Pakai jong mo ahipoi ti nahel. English pao a chun, "Therefore, my beloved brothers, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that in the Lord your labor is not in vain." Natoh ding nau chu Pakai in ahipoi. Hijeh a chu gunchu tah a Pakai in natoh ding ahi tina ahi. Hijeh chun hiche Bible chang hi iga vet na ahile, athucheng akipat na hi, hijeh chun tin akipat na ahi. Therefore, hiche Bible chang adang dang a jong akimu jing a, hijeh chun kiti hi. Ibola hiche Bible chang hi, hijeh chun a chu kipan ham ti ahile, ihet chen chet theina ding uvin, a preceding verses ho, achung langa achang ho, First Corinth bung 15, chang 58 masanga, hiche chapter sunga, hiche bung sunga kisei ho chu aseina ahi. Hiche sunga chu ipi ipi kisei ham ti ahile, thokitna ahile, First Corinth bung 15 sunga chu thokitna jeh, thokitna jeh. Resurrection thu jeng akimun ahi. Chang 1 na pat a 11 na chun Jesu Christa thokitna thudol akisei. Aloupi dan dan. Jesu Christa thokitna thudol chu aloupi dan chu akimun ahi. Ahile chang 12 a pat a 34 chan a chun mithi thokitna thudol aloupi dan akimun ahi. 34 a pat a 57 chan lam chu vet kit na ahile, tahsa thokitna thudol aloupi dan chu akimu kit. Ahile iti dan a chu thokitna thudol hung kisei a, gunchu tah in Pakai na chu tong jing un hung kiti ham ti ahile, hibang lom a thokitna hi loupi ahi. Hibang lom a thokitna kiti hi aloupi jeh hin sopi deitah te, gunchu tah in Pakai na chu tong jing un atina. Ajeh chu thokitna kiti hi aloupi lou va ahile, tunia itoh ding nau jong hi mo hi. Rom bung 8 chang 18 na ma chu, tulai a ithoh nau hi khonunga ichan ding u loupina hung kilang diu chu toh kipah hoithem in kangaito poi, ati kit in ahi. Thokitna loupi ichan ding u chu asei ahi. Resurrection ahilou va le thokitna loupi ding dan dan chu, hiche hi background ahilou va le thumakai tabang ahi. Thokitna aloupi ding dan dan chu Bible chang a chun, chutobang ma chu athi ho thokit jong ding ahi. Monmang thei a kitoh ahin, monmang thei louva kikaitho ahi. Manmo a kitoh ahin, loupi a kikaitho ahi. Hatmo a kitoh ahin, thahat tah a kikaitho ding ahi. Tahsa vou kitoh ahin, lhagao vou kikaitho ding ahi. Sumkon hung ding ding, chule athi ho chu monmang thei louva kaithouva um ding, chule eiho akikhel ding. Ijeh inem itile, hiche monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thithei hin thithei lou chu akivon ding, ati. Tunia eiho tahsau hi monmang thei ahin, manmo ahin, hatmo ahin, tahsa maimai ahin, lhahsamna, lhinlelna, dimset hiche tahsa hi nikhat le loupi tah a hung kikaitho ding ahi. Hijeh a chu bang lom a thokitna hi aloupi jeh hin kasopite ho, dettah in suhlou hoi hih in pang un. Gunchu tah in Pakai na chu tong jing un, ati ahi. Iga hetthem thei ding uva chu, thokitna, New Year ni jingkah hijongle thokitna neocha background tabang a chu iga sei u ahi. Aban chu ivet kit na ahile, hijeh chun sopi deitah te, akiti kit in ahi. Sopi deitah te kiti hi Paul in, alekhathot Paul in, epistle 17 lang athotdoh ahi, lekhathot phabep pi hin athotdoh ahi. Hiche ho lah hin, 32 vei, kasopi deitah te tin, Christian ho chu ana kouvin ahi. Hiche hi Christian chate khat le khat kikou tona, kingailut tona vetsahna hi Greek pao a chu agape toi kiti ahi. Hiche hi eihon ihet jing ding agape ngailutna kiti, Pathen in achate angailutna thucheng. Pathen in achate angailutna thucheng agape kiti toh khun, hung ki related ahi. Hijeh a chu Paul in Corinth mite chu, Pathen in nangailut bang uva ken jong nangho kangailut nahiuve, atina ahi, sopi deitah te nati ahi. Corinth lekhathot hi Paul in Corinth mite ahilna aphona, letter of rebuke ti diu ham, kiphona, kihilna lekhabu ahi bou. Ajeh chu Corinth houbung hi agitlounau, achonsetnau tamtah um ahi. Corinth houbung hi Paul in AD 50 vel a chu ana phudoh ahi. Indan neocha sung khat na Aquila le Priscilla indan neocha sunga chu ana phudoh a. Tulai a home church kitiu, eiho gam a vang akihet home church kiti, countries jat chom chom a Christian kiphal louna country ho a khu home church atiuva, houin ho a jong cross kiti ho tundoh ding kiphal lou, hiche ho gam ho a khu home church atiuva, in neocha cha hi kikhom jiu ahi. Hiche banga chu Corinth houbung a jong hi Aquila le Priscilla teni in a hi, hiche houbung neocha chu ana phudoh pan ahi. Neocha a kipan ahin, houbung mi chu hung tam cheh, hung tam cheh tan. Ahinla Pakai lenggam natohna, Pakai natohna lam a hin amachal jou tapon ahi. Ajeh chu houbung sunga hin boina jat chom chom ahung lhung tan. Houbung sunga boina lhung ho chu paganism, houdang jat chom chom, houdang ho chonna khanna ahung lut tan. Secularism, leiset thil le lo ho jat chom chom ho chu houbung sunga ahung lut tan ahi. Immorality, jon thanhoina, houbung sung le houbung pam a hitobang gitlouna sangtah hi ahung lut tan ahi. Chule idolatry, milim houna kisan houbung sunga chun ahung lut tan ahi. Ahilouva hin kinahna, kibungkhenna, keima Paul a kahi, keima Cephas a kahi, keima Apollos a kahi, keima Christa a kahi tia hi division, kibungkhenna, kivaikhenna hi anei jiu ahi. Hijeh hin houbung sunga chun Pathen lenggam natohna, Pakai natohna ana sam tauvin ahi. Hijeh a tuni phat a chu houbung jong Pakai lenggam natohnau hi imachal na ham, ahilouva ahile imachal lou ham ti hi kakikhol in, kideisah u ahi. Imachal louva ahile, Pathen ithangvah u ahi. Amavang imachal louva ahile, imachal lounau jeh ho chu ipi ham? Gunchu tah a Pakai na chu itoh jing u hinam? Corinth houbung sunga Pakai lenggam natohna amachal thei lounau chu sei tauvin. Jat chom chom houbung sunga boina anei jing u. Hinjongle hitobang gitlouna ho chu eiho houbung sung hung lut kha le, Pakai lenggam natohnau hi gunchu tah in tong jongle imachal thei. Paul in Corinth houbung mite chu gitlounau sang lheh jeng vangin Bible chang chu sopi deitah te ana ti ahi. Aban chu sim kit na ahile, dettah in suhlung hoi hilou hel in pang un ati kit ahi. Dettah in suhlung hoi hilou hel in pang un. Be steadfast, immovable. Steadfast kiti hi Songmantam dictionary chu kavet na ahile, along lou tahsan umtah, adinna muna ding tah chet, lhu thei lou tina ahi. Adinna muna tah chet na ding jing. Kiseina hin, immovable kiti na ahile chun, tol le thei hilou, chon le le thei hilou, khel le thei hilou, ahilouva ahile khel le le thei hilou tina ahi. Be steadfast and immovable. Dettah in suhlung hoi hilou hel in pang un. Pathen thuhil tahsan nau hi dettah a suhlung hoi hilou hel a ipan ding hi aseina ahi. Itahsan nau hi khel lele thei jong ahipon, chon lele thei jong ahipon. Akisei jouse, akija jouse, tahsan ding ahipon. Hijeh a chu Bible in, "Test every spirit," lhagao jouse patep jing ti. Ijah ho, imu ho chu adih ham, adih lou ham. Bible a kitoh ahinam, Bible in asei hinam ti hi, ijah ho, YouTube dunga imu ho, imu tahsan san lou ding. Kum lui sungin jong, gamsung, namsung, khosung, houbung sung, tamtah a, doctrinal issues, tahsan thuhilna lama, patepna jat chom chom chang in ahi. Hijeh chun hiche pulpit a konin jong, jat ham khat thu kana sei uve. Huijin amut mutna lama lon le ding ahi got pouve. Hebrai bung 10 chang 23 na chu, itahsan ikinepnau hi long lou hel in tuhdet jing hite ti chu. Itahsan ikinepnau hi long lou hel in tuhdet jing hite. Ajeh chu thutep pa chu tahsan umtah ahi ti. Tahsanna, Pathen itahsan nau, Bible itahsan nau, tuhdet ding kiti hi, Bible in thil dang jouse sanga athupi sah pen khat chu ahi. Ajeh chu tahsanna, itahsan nau adet louva ahile, houbung jong keh thei ahi ti jong sumil lou ding ahi. Itahsan nau hi adet louva ahile, houbung sunga hi thuhil hem jat chom chom hung lut ding ahi. Vetsahna in Mormonism, Jehovah Witness, Church of Almighty God, ijat kha lou mai thei ahi. Adang jong tamtah um nalai. Tahsanna a adet lou jeh uva houbung jong jat chom chom hung kon doh ahi. Tahsanna adet louva ahile, ipengthah nau jong hi genuine hilou ding ham, pengthah dihtah hilou ding ham ti jong hi, question kibol thei ding. Ajeh chu pengthah dihtah khat chu tahsanna jong dettah a pang ding dol tah ahi. Hijeh chun tukum sunga jong hi eima le eima ikikhol uva, resolution tukum a hiche kajui ding ahi. Nikum in kajui tapoi, hiche kabol ding ahi ti resolution jong tamtah kisem mai thei u ahi. Amavang hiche ho lah a thupi pen khat chu tahsanna. Itahsan nau, Pathen itahsan nau hi dettah a suhlong hoi le la ipan ding u ahi. First Corinthians 15 chang 54 in eideisah chu ahi ti jong hi isumil u. Hiti chu iga sim kit na ahile, First Corinthians 15 chang 54 thupi uva chun, hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhlong hoi lou hel in pang un. Gunchu tah in Pakai na chu tong jing un. Gunchu tah in Pakai na chu tong jing un. Natoh gimnau chu Pakai jah mo ahipoi. Angei dan dan chu, gunchu tah in Pakai na chu tong jing un, tin kichai ahile, kisei ding ham, ilungna hi chim behseh lou ding ahi. Amavang, natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti ahile, lungna chim um dan dan chu, mi mu in kitong hih jongle, Pakai jeh uva amu e ti jong isumil u ahi. Hijeh chun, gunchu tah in Pakai na chu tong jing un. Tukum a dinga ithupiu chu ahi, ngainom um lheh jengin. Hiche hi kum thah, iti kum thah nikho a itobang thupi hi iman ham iti mai thei u ahi. Hijongle hiche kum thah nikho seh seh a thupi ahi. Kum lhung kei a, kum lhung kei a ithupi ding u chu ahi. Hiche thupi mangcha a jong thupi tah, thupi adang dang jong ahin ngai nalai ding u ahin kum sunga. Hijeh a chu Pakai lenggam natohna tina ahi. Gunchu tah in Pakai na chu tong jing. Pakai lenggam natohna hi jat tamtah umna ahi. Pakai natohna ding le, ahilouva ahile ministry bolna ding, Pathen natohna ding ahin lampi chom chom chu um jongle, tuni phat a thupi pen a kagel hi mission natoh ahi. Nilhah le loipa Pi Lulun jong hin sei nan, mission natoh hi Mission is the heart of God, ati chu. Heartbeat of God, ati ahi. Mission hi Pakai lungchan ahi, Pakai lungchan ahi, thil dang ahipoi, mission ati ahi. Hijeh a chu, amatah in Pakai Jesu Christa, achapa chakhat seh chu ahin sel ahi. Chapa dang anei jong ahi, chapa chakhat seh chu missionary masapen dinga ahin solpeh. Missionary natoh ahilouva hi, kipana thupha hangsat ding hi, thupi pen a, Pathen natoh malah a kagel khat chu ahi. Houbung in jong missionary evangelist, avepset ding boi, kipah lheh jing. Amaho jal in jong kumlui sungin, tahsan thah a, tahsanna a mi phabep ipuilut uvin, ahin boipi a mission board ho chunga jong kipa thu isei. Chule gospel preaching jong inei uvin, ivel ho ma cheng Nepali ho hi nasatah in, focus ibol tauvin. Thanop um lheh jeng in ahi. Reverend Khaikhothang Singson chu hitin asei. Houbung project lah a alen pen chu kipana thupha hangsat ding hi ahi, ati ahi. Houbung project lah a alen pen chu kipana thupha hangsat ding hi ahi, ati. Ahi, nom dan dan, chule adih dan dan chu kipana thupha hangsat ding kiti hi houbung agenda, houbung project. Kum sunga houbung in atoh ding lah a thupi pen chu kipana thupha hangsat. Evangelistic work, ahilouva le missionary work. Hiche hi houbung project lah a alen pen ahi, ati. Adih lheh jeng ahi. Ajeh chu, houbung kiphudohna, houbung kiphudoh lona ajeh pen tah chu, mission natohna ding jeh. Enjoy sei ta, Pathen lungchang ahi, mission na ahi. Houbung kiphudoh lona jeh pen tah hi, kipana thupha, eihon ijat ho hi, ipi ison ding u hi, eiho ikin u, houbung kin, natoh dang tamtah um nai, charity work, neilou genthei kithopina, vaicha genthei kithopina, meithai chaga kithopina, adang tamtah jong chu aum nai, amavang, hiche ho chu government in jong akithopi thei chu ahi nai, NGO dang dang jong aum nai, ati sei. Amavang, NGO ahilouva le government jat chom chom ho chun kipana thupha, missionary work hi atong thei lou, kipana thupha alhangsam thei lou. Kipana thupha lhangsam thei pen tah chu koi ham, houbung ahi. Houbung ikiphudoh lona thupi pen tah chu kipana thupha ilhangsam ding. Natoh dang dang jong chu um nai. Amavang athupi pen, alen pen, project lah lah a, houbung project alen pen chu kipana thupha lhangsam ding ahi ti hi igeldoh jing le isuhmil lou ding ahi. Chule, mission natoh hi houbung thahat ahi ti jong isuhmil lou ding. Doctor E Stock kitipa chun, mission natoh gelkhoh houbung chu, houbung natohna dang dang a jong athahat in, amachal in, alolhing e, ati. Adih lheh jeng e. Mission natoh, kipana thupha lhangsam ding gelkhoh houbung chu, natohna dang dang a jong amachal in, athahat in, alolhing e, ati. Houbung in mission natoh igelkhoh uva ahile, houbung sunga hi phattheina hung um intin, kipana hung um intin, achan uva haona jong hung um ding ahi. Hijeh chun mission natoh hi igelkhoh pouve kati ahipon. Kum dang sanga, kum dang dang sanga, thao ijeh kit uva, sum le pai ijeh, isel kit uva, tu 2025 sunga jong ipi ibol be thei u ipi um am? Pakai na itoh be na thei u ipi um am? Gam ikeh be na thei u ipi um am? Ti hi houbung mite ho lungthim tah a igelkhom ding kahin deisah. Chule, mission natoh hi houbung thenna jong ahi, ati kit in. It purifies the church. Mission work purifies the church. Houbung thenna, kiti hi mission natoh a kona chu ahi, ati kit in ahi. Ajeh chu tui kiting longdoh lou taphot chu anem ahi. Tui kiting longdoh lou chu anem ahi. Alondoh a, athah hung lon na ahi. Anem sese alhoh mang a, atheng chu ahi. Tui longdoh lou kiti phot chu anamse jing, akidon nom jing poi. Anem jing ahi. Hiche banga chu houbung jong alondoh a, akhut ajah a, mission na atoh ahile, houbung sung jong atheng thei jeng ahi kiti ahi. Houbung sunga kinahna, kiseiset tona, kitomona, neocha chan mun anei thei pon ahi. Israel gam a khun dil len khat, Dead Sea kiti khat aum in ahi. Ama khu alondohna umlou. Atui khu kiting ting jeng. Alondohna umlou. Ama khu longdoh theilou. Atui khu kiting ting jeng. Hijeh a chu asunga jong ima hing theilou. Nga jong hing theilou, nga jong umlou. Koima jong lhumlut theilou. Tui jop theilou kiti ahi. Dead Sea hon tui jop le, tui jop, tui jop le ahi. Koima jong alhumlut thei pon. Ahing thei kiti taphot jong umlou ahi. Hiche hi scientific proof ahi. Alondohna aumlou jeh chun atui chu kiting ting jeng. Hijeh a chu ahing thei, imacha um thei lou. Houbung khat jong chu mission na atoh louva, ama a kona pehdohna pa chu aumlouva ahi. Asunga um ho chu theng jong theng theilou, kijong kipah theilou, lolhinna pachanna ahilouva ahile, thenna jat chom chom chu um theilou. Hijeh chun mission natoh hi houbung theng khat ahi ti jong isei in. Chule mission natoh hi hin houbung pilhin le pilhin lou avetsah e kiti ahi. Mission natoh hin houbung pilhin le pilhin lou avetsah e. Houbung pilhin kiti hi member tam le lhom thu ahipon. Houin pha nei le neilou thu ahipon. Ahilouva ahile sum le pai tamtah nei le neilou thu ahipon. Thil le lo, church property tamtah nei le neilou thu jong ahipon. Amavang houbung pilhin kiti chu mission natoh agelkhoh am, agelkhoh ahi am, tia kon akihedoh thei jin ahi. Ikom uva Molnom khu ichan a hoi ham, pha ham, ahilouva ahile ichan a minthang ham ti khu, jouse ihet ding katahsan. Kasei jeh in amaho hin independent a jong akikon uve. Hijongle Pathen natoh nau mission khatvei a kachena nukhah pen a kadoh a chun missionary hi 40 lang asol uve. 30, 40 lang hi missionary asol uve. Houbung neocha, tua houbung khat ti jong lou mai ti. Amavang tun houbung lentah khat jong, houin lentah khat jong asa kit. Kaga sei nom nom chu, houbung pilhinna kiti hi, alet le aneo in jong apopon. Sum le pai tampi nei le neilou in jong apopon. Houin pha nei le neilou in jong apopon ahi. Houbung pilhin kiti hi, mission natoh, Pakai lenggam natohna, agelkhoh am, agelkhoh ahi am tia akingang, akihedoh thei. Tunin jong eiho houbung jong Pathen lungset in mi tamtah i um tauvin. Houbung mi jong tamtah hi tauvin. Eiho jouse hin Pathen lenggam natoh hi hung chu ten tong utin gelkhoh le hung ichan a i hatchom ding ta. Hijeh a tun jingkah phat na hi hung chu tah in Pakai na chu tong jing. Continuous tense ahi. Continuous tense chu, isei na ama na umlou, toh jing ding. Hung chu tah in Pakai na chu tong jing. Always abounding in the word of the Lord. Always abounding kiti chu ipi ham tia ahile, Kisei ding ham, kamang tah, kipah tah, thaset louva, angahna um louva, Pakai na chu toh jing ding, tina. Gunchu tah. Gunchu tah a Pakai na chu toh jing hinam? Mission natoh gelkhoh jing hinam? Pathen in houbung aphudoh na hi pentah chu mission natoh ding jeh ahi ti isuhmil khah uva ahi. Mitna, mi mitna kamu thei houbung maimai hi kha ding ahi. Mission natoh hi igunchu louva ahile, akithase pai jing ahi. Ajeh chu leiset a jong leiset phat akichang pon, nei le gou, sum le pai tampi isen diu, le le kile mu lou ding, lunglhahna ding tamtah um, thasetna ding jong tamtah um thei jing ahi. Hijeh a chu Paul in Corinth houbung mite koma, hitobang hahsatna gentheina tamtah um jongle, gunchu tah in Pakai na chu tong jing un. Natoh gimnau chu Pakai jeh mo ahipoi, ati ahi. Gunchu ngai ahi. Ibol itoh a gunchu ngai ahi. Always abounding in the work of the Lord. Kipah tah a, thanom tah a, thaset louva, angahna um louva, Pakai na chu toh jing jing ding tina ahi. Lekhasim lam hihen lang, ahilouva ahile, natohna lam hijongle, mi gunchu khat chu lolhing tei ahi. Mi gunchu louva ahile, lolhing chu kimu lou ahi. Hijeh a chu Pathen natohna lama jong hi ilolhin nom uva, houbung khat ihinau, Pakai na itohna lam uva hi ilolhin kit nom uva ahile, tukum sunga chu igunchu uva, gunchu tah, kipah tah, thanom tah, thaset louva, ngataute tilouva, itoh uva ahile, Pakai natohna lam uva ilolhin ding, aga tamtah imu ding ahi. Ajeh chu itoh gimnau hi Pakai jeh mo ahipoi. Chulai kah hi ngainom um lheh jengin, kisei man tapon ahi chulai kah. Hijongle itoh gimnau hi Pakai jeh mo ahipoi. Our labor is not in vain. Pathen in gunchu tah a Pakai natong jing jeng dingin, houbung mite ho jouse Pathen in phatthei eiboh soh kei tauhen, keima phat chan chu. Gunchu tah in Pakai na chu tong jing. Senior Mrs. Pathen thu giltah iseidoh uva, Polang Hemcha chunga mipi ho jouse thalheng in kipa thu kahin seijin. Kikhendohna dingin Christian Houbung la number 193, tunin kum lui beisoh tai, chu houbung lam, la lamkai hon. Tin, mipi tao ding, jou ding hile, thu tongsa ding hile. Tu jingkah, kai khom tauva, phat ding, changa, phat ding, tuta hin, tao jouse, chung cheng uva, kipa thu kahin sei. Tun, ma chu nu le mipi boncha le mipi tin, asao te. kum lui a beiso, tuni kum lui, tuni kum lui a beiso tai chu, houbung lamkai ho na kihou lou ti na le chu. Damsel a insung nupa pumkhat amusah uva, phakhonung insung nupa pumkhat. Nangma nahi jal in Pakai. Hiche kum 2025 nikho masapen jingkah pa nangma hin thei a. Program kakilhon ho, kakipat nau, sun ro. Taona, lhasana, Pakai, kamusel a. Kipa thanom a, Pakai ka program ho, jona, nei jan sa ho, kuma kipa thu kasei in, nei ho, kathangvah e. Pakai, kum thah hung hung ta hin. Ni 300 val hi kan jo kit ding ahi, Pakai. Itobang kachan diu namite khat cha in kama tong khat in che khat kahe u. Aum poi. Pakai ijakai a mu louva, he louva, lungset a, tha tah a eipui hi ka Pathen tohsot nangma nahi jin, nangma henga panpina kanei kit ahi. Apa ka Pathen, tujing kah a, hitobanga kum thah toh kilhon a, kum lhung keiya kanui ding. Na thuhing a kona pansa a Pakai nangma tahsan cha kahina khovah ngam nala. Kajui thei cheh na diuva hi, tujana a tujing kah a, kasohpa a kona, Pakai na thuhing a pansa a, Pakai lungset a, Pakai natoh ding, ti hi, Pakai athu chun keiho hin, hei lunglut kahi uvin hijongle ka Pathen na kasa in, aning akah a ihilna ho, ikopina ho hin Pakai, kum thah kan jo uva, thahatna le Pakai gunchuna a, nasatah a Pakai na le natohna ahi. Amemei kamanchah theina diuvin, tahsa le lhagao damna eichan ding le koma katao u ahi. Pakai kavai tah, neimusah uva, jona neichan na ho. Bana nang Pakai, hiche kum thah kan lim nau, tia. Nahoubung mite in nangma vahchoi thangvahna kapeh na ding hihen lang, chuteng le Pakai kathuhing a kona kakimanchah na ding, apang program ho jouse jong Pakai, nangin mang kit ding lou, nakoma katao u ahi. Kum lui. Ijakai a, in kum lhung uva kum thah eimusah uva nangma nahi jal in kipah thu na. Tuni nikho hi damsel a nangma kavahchoi a kathangvah theina diuva nangma kipah na ding thangvah kathoh a, tuni ka Pakai Jesu Christa mina kabonchauva Pakai nakoma katao u ahi. Amen. Happy New Year. Oh, ka, Happy New Year. Pu, Happy New Year. Ama, Happy New Year. Wow, jong tha. New Year maicham. Komla. Tin nga ho. Happy New Year. Happy New Year di tao. Happy New Year. Happy New Year, ite. Happy New Year. Tha chibai. Tha chibai, kum tha chibai. Apo. New Year. Oh, Happy New Year. Thacha a pang. Happy New Year, no? Happy, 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 happy New Year. New Year. Kum thah chibai. Thah chibai, kum thah chibai. Hi. No. Happy New Year. Merry Christmas. Happy New Year. Still live, no? Happy New Year. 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 Hi, Pi Nunga ho. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. It's live. Hoilanga ding, kilom sel e, sangkhol chu. Tunia speaker pa. Hi. Hi. Well, please subscribe to this channel. Chadon khom na nga koi lou khu mipi. Cha ngau le, cha khu houin round lang jo adi dan. Thah chibai, kum thah chibai. Hey, Happy New Year, Happy New Year. Oh, nunga ho, nunga ho, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Hang on, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, no? Happy New Year. Happy New Year. Hi, Pia, nunga kul themkhat. Nunga kul ho. Chullo. Chullo evergreen. Ever cool. Thang neo khel. COOL. Nunga cool. Na live na lai ham? Na. Nei si ga ko bo. Ku nei si, nei si hen chan ko ve noi langa. Hen ola. Hen ola. Hale ngam hen ola. Hale ngam. Hi guys, bye. Kei ka kisei he. Ki tha ta chi. Ngai. Oh, Ngai. Happy New Year. Okay. Kei la YouTube ma ki live ta.